Dinara pa mangkuta sa ospital. Alagad dain na uminabot pang buhay ang 36 anyos na parking boy na si Ricky Visayas matapos na pagsasaksakon pasado alas 2 kasubong maagaw sa Banwaan, Candaraga. Sa impormasyon, haloy nang may day pagkakasinabutan ang biktima sa 39 anyos na si Eli Tindugan, nagtatrabaho bilang canteen helper sa Daraga Public Market. Kasubago kan makakuha subot ning tsansa ang sospek asin basang nasa nang pinagsasaksak ang biktima, mantang nagkurukaturog sa hampang kang nasabing merkado. An insidente, tulos man napigrespondehan kang LGU Daraga Response Team. Dosing tama ning saksak ang sinapok ang biktima sa manlain-lain na partikan sa iyang hawak. Permi po ini nag-ilingan ining duwa sa sentro kasi mga dayo ini na diyan na po sinda nagtitiner sa tuyang poblasyon na kung sain ining biktima asin sospechado ay iguana ning dating alitan na napikod na din ang ining sospechadong ini kaya nagibo niya itong pagsaksak. Porsigido din ining biktima pig para sabihan pa na gagadanon ko ika. Kaya ining napiko na din ining sospechado. Ininutan niya na, sinaksak niya na ining sa tuyang biktima. Sa follow-up operation kan Daraga PNP, na-recover paninda sa sospek ang ginamit na kutsilyo sa pananaksak na nasa 12 pulgada. Siring man ang sulot kaning jacket na may dugo pa kang biktima. Tulos man sa marikas na aksyon kan sa tuyang investigador asin sa tuyang mga operatiba pagkondisar kay follow-up operation in less than 2 hours nadakop ta po ini ang sang sospechadong ini. Sa presente, nasa kustudiya na kan Daraga MPS ang sospek na naatubang sa kasong murder. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal